ហេតុអ្វីបានជាមនុស្សជាច្រើននៅក្នុងលោកនេះប្រឈមមុខទៅនឹងចំណត់បញ្ហាជីវិតច្រើនម្លេះណោះហើយតើធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យជីវិតនេះមានភាពជោគជ័យនិងមានសេចក្តីសុខទៅណោះតើណែធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យជីវិតមានភាពរឹងមាំផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុណោះហើយតើអ្នកក្រអ្នកមជ្ឈិមនិងអ្នកមានគេមានផ្នត់កំណត់ខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចណោះ ដើម្បីរកដំណោះស្រាយទាំងនេះសូមតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីជីវិតនិងលុយដែលធ្វើការវិភាសានិងផ្សាយផ្ទាល់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍នៅថ្ងៃអាទិត្យចាប់ពីម៉ោង12ដល់ម៉ោង1ថ្ងៃត្រង់នៅស្ថានីយវិទ្យុទន្លេរាជធានីភ្នំពេញនិងស្ថានីយវិទ្យុក្រុងសៀមរាប FM 105.6 MHz កម្មវិធីនេះដឹកនាំដោយលោកអំសៃមូរ៉ាគាំទ្រការផលិតដោយស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុអន្តរជាតិអយកូក្រេឌីនវិទ្យាស្ថានអភិវឌ្ឍវិស័យមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជានិងអង្គការការណាហ្វាន់អន្តរជាតិ បាទខ្ញុំបាទកម្មការសូមអរគុណឯកគ្រប់បងប្អូនដែលបានជុំគាំទ្រកម្មវិធីជីវិតនិងលុយជាទីគោរពរាប់អានបាទកម្មវិធីជីវិតនិងលុយគឺជាកម្មវិធីមួយដែលមកធ្លាប់មានពីមុនមកនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍កម្ពុជាយើងនេះបាទហើយកម្មវិធីនេះគឺផ្សាយចេញពីស្ថានីយវិទ្យុទន្លេ FM 105.6 MHz ទីក្រុងភ្នំពេញនិងវិទ្យុក្រុងសៀមរាបជារៀងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យវេលាម៉ោង12:00ដល់ម៉ោង13:00សូមសូមស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុអន្តរជាតិអយកូក្រេឌីតវិជាស្ថានអភិវឌ្ឍវិស័យមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជានិងអង្គការការណាហ្វាន់អន្តរជាតិបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះផងដែរកម្មវិធីជីវិតក្នុងលុយគឺពំរំនៅប្រធានបទមួយពិសេសបាទគឺប្រធានបទរបស់យើងគឺស្តីអំពីទម្លាប់នៃការប្រើប្រាស់ហិរញ្ញវត្ថុរបស់អ្នកមាន បាទក្នុងប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺពិសេសមែនទែនពីព្រោះថាវាគ្មិនពិសេសរបស់យើងគឺមានការអញ្ជើញចូលរួមពីសំណាក់វាគ្មិនពិសេសរបស់យើងគឺលោកដិនស្មីធរិតបាទលោកដិនស្មីធរិតលោកគឺជាសហស្ថាបនិកនៃសន្តាគារ French Penny Villa Hotel បាទហើយលោកគឺជាសហគ្រិនមួយរូបដ៏ឆ្នើមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងផងដែរបាទ បាទហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះលោកដិនស្មីធរិតបានធ្វើបទបង្ហាញចែករំលែកបទពិសោធន៍ជាច្រើនទៅដល់សិស្សថាបនិកក៏ដូចជាបណ្ដាក្រុមហ៊ុនស្ថាប័នផ្សេងៗផងដែរមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះសម្រាប់បាទសិស្សនិស្សិតដែលគាត់រៀននៅតាមមហាវិទ្យាល័យគឺទទួលបានចំណេះដឹងពីលោកដិនស្មីធរិតជាច្រើនផងដែរបាទបាទអញ្ចឹងបើសិនជាលោកស្រីប្រិយមិត្តបាទចង់ចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងជជែកវែកញែកទាក់ទងជាមួយនឹងប្រធានបទរបស់យើងគ
ួន 3 ប្រព័ន្ធបាទដែលប្រព័ន្ធទី1គឺ 0977999126 បាទហើយប្រព័ន្ធទី2គឺ 086 ការ៉េ 888 បាទហើយនិងប្រព័ន្ធទី3របស់យើងគឺ 097 61 53 999 បាទសម្រាប់អលុសិប្រិមិតបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីយើងហើយអាចចោទសួរជាសំណួរមកលោកវិកពុនរបស់យើងពិសេសថ្ងៃនេះហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះបើសិនជាអលុសិប្រិមិតអាចឆ្លើយសំណួរពីកម្មវិធីរបស់យើងអាចនឹងឈ្នះរង្វាន់ពិសេសរង្វាន់របស់យើងមានដូចជាចង្ក្រានហ្គាសហើយនិងបំពង់ទឹកដៅផងដែរបាទឥឡូវនេះដោយសារតែលោកដិនសុមិត្តមានវត្តមាននៅទីនេះហើយ កុំឲ្យអរុសិរិយប្រិមិត្តទន្ទឹងរងចាំយូរខ្ញុំបាទអនុញ្ញាតក្នុងការពិភាក្សាក៏ដូចជាសំណេះស្នាលជាមួយនឹងលោកវិកមិនរបស់យើងតែម្ដងបាទជម្រាបសួរលោកដុនសុមិត្តបាទជម្រាបសួរលោកបាទសុខសប្បាយទេបាទខ្ញុំបាទសុខសប្បាយទេបាទជាធម្មតាលោកមានការមមាញឹកខ្លាំងទេលោកសពថ្ងៃនេះបាទជាធម្មតាថ្ងៃណាក៏ជាថ្ងៃធ្វើការដែរបាទជាលក្ខណៈមួយជាអត្តចរិតរបស់បុគ្គលដែលជោគជ័យ បាទហើយនៅក្នុងនេះខ្ញុំបាទអរគុណដែលឃើញថាលោកដុនសុមិត្តមានការមមាញឹកយ៉ាងខ្លាំងបានតែឆ្លៀតឱកាសថ្ងៃឈប់សម្រាកក៏អាចចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងផងដែរបាទនៅក្នុង
ประเทศบอลบอลยุโรปไงนี่คือยืนยันปีตุ่มล้อบบาการปราบปรามแรงโทษบอลเนี่ยบินบางจังมุ่นนั่งโจทย์ตะนงประเทศบอลบอลยุโรปนี่ชมสมอันยานองการสมัยสมาชิกมวยลูกเดินสมัยเริ่มติดเส้นแต่ต้องชมวยนั่งการวิธีชีวิตนั่งลุยตาลูกโยยานาได้จมพัวการวิธีชีวิตนั่งลุยได้บ้านบังการแรงจริงจัดปีชั่นนำจังสมลูกช่วยมีจำนวนร่ำแต่ต้องการวิธีบอลยุโรปติดบ้านการวิธีชีวิตนั่งลุยนี่สำคัญนะปลัวมนุษย์ทุกตัวมันโจชันยีพิรุณลุยบาดกดจานยีธาลุยมันไอติงสะเพะมังคุลบานลุยมันไอติงสะกระไดศอกบานลุยมันไอติงปีบเรียบบานลุยมันไอติงนี่มันไอติงหุบบานก็ปัญไตขยมกระทาลุยไอติงระบบแต่หุบบานบาดจริงวิจิการอ๋อได้ยื่นแต่เจ็ดปีลุยไอ้หายได้บานยื่นมันยีพิรุณลุยขนมกระนั้นได้ยื่นหลายใจลุยรอไงให้ยื่นใจลุยมูจิวัตบาดมูจิวัตเต็มดอมบาบาดบาดจังลูกโยธาการวิธีชีวิตของเรานี่คืออาช่วยบาดสำคัญนะบาดไม่ก็ยังมันนอมเรียนยีปีเฮืองลุยหนึ่งให้รังวัตถุบาดไปได้ลุยหนึ่งให้รังวัตถุชีพนัยมวยดอสำคัญสำหรับชีวิตยืนบาดในยีดูเช่นนี้มันเป็นในหายยืนลุบลุนหนึ่งลุยที่พวกยืนสลับตื้อก็มันอายโยลุยจะตามได้บาดก็บนใต้มุนหนึ่งยืนสลับตายยืนประกาศไอ้คละบาดสำหรับสังคมจิตยืนสำหรับครูนยืนหนึ่งสำหรับกรมกรุษายืนหนึ่งมนุษย์ชุมวิญยืนบาดบาดสำหรับไทยนี่ฉบับกำลังโก้คือมีสำนางมาเต้นในบ้านจูบจมูกนางลูกเวกมันปีโปรธาประเทศบอทไทยนี่คือปีเสียเทียบปีโปรธาเอาไว้ได้สังคมชีวิตกับดูจีประยมัดอโลไซประยมัดกับมองตามบรรดาการวิธีกรุ๊ปการวิธีก็คือจังคลายเจเนียมีนไอจีประเทศคือทัวร์เอาตัวสมบัติตั้งครูซามีสเปียมกุลพองแดงไอไทยนี่คือประเทศบอทบอยยิ่งคือยืนเลือกอัมพีตุ่มลอบในการปรับปะให้แรงโทษบอลในเวียนให้ขยมกระทาปริมัดหนึ่งจับรำนึกลงจมในพองได้ให้ทุกการเบาสายปีวิกมันบอลยิงคือลูกเดินสมิธเดินบ่าอันจังขยมสมอันยาโจเตอร์สมนูให้หนึ่งประเทศบอลบอลยิงแต้มรองบ่าครั้งนี้ขยมจังสมสู่เตอร์ลูกเดินสมิธเดินสมิธเดินท่าฮัตไอบันจีกุนพีบระบอบอับจีปอร์ดกับดูจีบ่ามนุษย์ทุเตอร์นึกลงสังคมจิตยังนี้มีเนคลากรมีเนคณะกรอให้เนคลาติสคือกรมีเนคณะมัชชุมให้เนคลาติสคือกรมีนบ่าจังสมลูกช่วยจมรีปีบ่ามาเตยบอลนักนองจมรีพองได้บ้างบ่าตามธรรมดาที่ในเรื่องไปพบลูกอย่างนี้มนุษย์มาพยเพร้อยกอดมีนลุยแปดสับเพร้อยให้มนุษย์มาพยเพร้อยนู้มนุษย์แปดสับเพร้อยเทียดกอดมีนลุยตายมวยพยเพร้อยทีจังเนี่ยมีนติ๊กนะเนี่ยมีนตายมาพยเพร้อยทีนะให้นักนองเนี่ยมีนมาพยเพร้อยนู้เนี่ยมีนบ่มพอดมีนแต่รามเพร้อยเทียดไอ้เนื้อเลือดน้าประเทศน้าโดยประเทศน้าเนื้อเลือดผุบลูกชีรวมเนื้อสกขมายยังก็โดยเช่นใดอย่างเช่นให้เนี่ยมีนเตรียมเตี้ยมนุษย์นั้นมีแหลกขนาดพิเศษชีพิเศษวิเนยขนมกาชายลอยหนังไออย่างเช่นมนุษย์ได้มีนนั้นมนุษย์นั้นโจชันในยีอัมพีลอยในยีอัมพีตรึกใดกำหนดล้อล้อขนมกาเธอไม่เอาริชมราขนมชีวิตนั่นเธอไม่ขนมกาประกาศการเงียกิเธออย่างเช่นเนี่ยมีนนั้นเพื่อเชิญมีนอัตตาจะรักแบบนี้ให้แนกรอหนึ่งแนกมาชุบนู้โจชันหนึ่งยีอัมพีมนุก่อนหนึ่งยีปีมัดแพะก่อนหนึ่งยีปีแนกจิตคางก่อนหนึ่งยีปีแนกเถือกาขมายก่อนหนึ่งยีปีเมย์ก่อนหนึ่งยีปีโกนใจก่อนหนึ่งยีปีมนุกเถือกาจมวยขณีหรือก็ก่อนโจชันหนึ่งยีปีระบอไอปีระบอบาเนก่อนหนึ่งยีอัมพีลานหนึ่งยีอัมพีมอโต้หนึ่งยีอัมพีตูรซับยังก่อนโจชันหนึ่งยีอัมพีมนุกหนึ่งระบอบาเนกเมียนกับโจชันหนึ่งยีอัมพีกุมนิดลอๆขนมกาเธอไม่เอาริจมร้านตุ๊กใจลอๆขนมกาเธอไม่ดำไปเอาชีพกรรมหรอกก็ในเยี่ยมไม่ดำไปเอาตัวก่อสร้างรูปรวมได้รูปรวมเคลียร์ดำไปธุรกิจการทมทมจังให้จะรักอัตตาจะรักแต่งลายน้องให้ได้กำนัดเนี่ยมีหนึ่งเนี่ยกรอบานว่าบาดเอาคนลูกดันสมิธเดรสบันเวียดยมปีไฮด์พอลท่าไฮด์ได้บันจิกุนพีบรบมนุษย์ยืมมีนักหนักเขาคนนี้มีนักหลักกอดกรอมีนักหลักตีกอดมาชุ่มให้นังมีนักหลักตีกอดมีนให้ลูกบันลึกอย่างกระบอกใบเหมือนเต้นให้ในคนนี้คือขยมมีนสำนูชอบเตือนนังเอาไว้ในลูกบันลึกมาไม่คือมีนวินัยมีนตรีสได้ให้นังกำหนดรอสำหรับเพื่อเอาชีวิตพิบบ่อยยิ่งการตัดริจมรานติดบ่าจึงมีลักษณะทุสนาเขาคนนี้บ่าไอ้ชมสมชอบสำนูบรรดาติดเตอร์อรุณเดินสมบัติได้บ่าสำนูชมจังสัวลูกธาตาเนี่ยมีนก่อนมีนตุ่มหลบเอาไว้คลาสเชียประจำทั้งไงลูกพิพิธภัณฑ์ในครองจำนวนนี้คือตั้งเอาไว้ในลูกเลือกตั้งปีวินัยตั้งตรีสได้ตั้งการกัดรอนั้นชมกระทาบ่หะบังการชีตุ่มหลบจึงให้ชมจังสัวธาตาตุ่มหลบเนี่ยมีนชีประจำทั้งไงนั้นก่อนเพื่อเอาไว้คลาสได้บ่าพี่ชายน่ะมนุษย์ชุกชีหรือก่อนเนี่ยมีนนั้นก่อนมีนกูดาวมวยฉบับหล่อนะกลายปีการเงินประจำไงคือก่อนมีนกูดาวมวยฉบับหล่อ
tại ngày này cột trăng sầm rải ấy sập đá này cột trăng sầm rải ấy chín năm này cột trăng sầm rải ấy pram chín năm tiết cột trăng sầm rải ấy đọp chín năm tiết cột trăng sầm rải ấy mà phơi chín năm tiết cột trăng sầm rải ấy chẳng còn miên cô đào chỉ bao lúa hay cô đào đừng hay để thôi cột phơi pan đặc ca cứ pan đặc ca pro chăm chín năm pro chăm tu sơ vót pro chăm khai pro chăm sập đá nâng pro chăm thay còn miên pan đặc ca hay ban còn miên sờ cam mà phịa pro chăm thay nâng cam phịa chăm thay cứ yong từ tam pan đặc ca rồi cột chẳng hay bây để còn miền cô đai còn miền pan đặc ca còn miền sờ cam mà phịa còn miền vị nầy nhưng nẹm miền kề miền vị nầy ưu tiên họ là ngay nick trong nát chỉ mỗi lúc mà chụp khi mong đọc pì chẳng bị nơi vào khi ông cứ một đó đi mong đọc pì khi ông một anh mò dứt bán công tha lại cam vị thi này chỉ cam vị thi ví dụ cam vị thi nát chụp cái đấy khi ông một anh dứt bán thế hay khi ông vô pro mà chụp lúc cứ khi ông mà chụp lúc này chẳng ngay nick trong miền cam vị thi trả ơn kiện chưa anh xin xính có bàn tay khi ông miền bị nơi vào khi ông đôi khi ông bật lâm lang mong bùng buôn đò mong đọc pì khi ông bị chúng cầm càng nghi thân đặc nom rồi bỏ cầm hồn chẳng bà kia anh chơi cam vị thi là một món khi ông ở tới thì lực lệ cam vị thi nó sầm khánh á nên khi ông ai kích pika và chúng tới chụp cái ai ở nhà cầm càng cái kia và chụp cái kia tới đấy anh chẳng ai chia vị này hay vị này về cao tranh pi hay là ca cao tranh vị cô đại hay chia tu tư mà nước để chụp chơi rồi còn nẹt miến kê miến bà cô đại mỗi cứ ở tùng nề bà mình tùng nề thằng ngày na cô kia thằng ngày để kia thưa ca chỉ bảo giàu đại hay kia đó chia cái hai thà active hiệp bà anh chứng mùi thay ngay mùi sập bả đam mùi khai nó ta cái ao sạch ca nghe cái tự active hiệp ấy là những cái rơ ta active hiệp sầm khan thì đôi chỉ ca phát xí mình men chỉ active hiệp thì anh chứng mẹ chụp chế kia cầm rò tự cái ca này phần tai mình men đi là cọt bỏ bằng dao để đấy cọt biến cọt tới phần tai sạc cam và hiệp nó cứ đầm bay tùm nẹt tùm nón kia đầm bay chỉ bởi dầu chấm nón tẹt tôm ba hay cái chỗ chết đai chỉ mui mà nước chuột chế mà nước miên kê chỉ mua lõ nâng mà nước đẹp đo phong bởi dầu ấy kì này dưới đôi chân này mình men miên đây thà đai xoay cho rộp phong bởi dầu thì và bề khác phong bởi dầu mấy mình đây phong bởi dầu sầm ép sầm cùm ba phong bởi dầu sầm rập bờ tây chiết nè bề khác tự này dưới chỉ mui dùng bồi chun tự chụp dùng bồi chun mình bán lối đi mình đây bán phong bởi dầu từ bờ tây chiết anh chân mà nước chuột chế nâng kê kê ao đầm lái pê về lia kê khu nè cái cầm rò chậm nái pì bự lia ọt bảy dội nè cái miên vị nầy bảo kì nó mong một màn cái từ tua tiền bái cái miên vị nầy bảo kì mong một màn khóc pì đầm nấy cái miên vị nầy bảo kì bạn lọt bạn đồng bạn mình men ngay ở tết nâng liền tầm hết từ đó mong đọc lư mình bà. Men đi nè chụp chế cái miên vị nầy bảo kì này hay ngay ở tết coi chỉ ngay cái miên bảy dội cái chụp bọc corona muối coi chỉ bảy dội bảo kì đại bà tam vậy được nhom bàn sập lực mà mình đấy cứ nhom chập bầm tha vậy được lực lực máu cứ tìm mối cứ cả ta pe và lia bà hay tìm pi cứ cả ta sập cục cứ chỉ cả rừng là sầm khăn hay nước không nút cứ nhom nhom chẳng xua lục phong đại bị pro tha dân gì âm pi cả prapra tầm lọp prapra này hai ram thôi bỏ nẹp biển chẳng khi xong chọc sầm nua to tiết từ lục phong đại tha ta tầm lọp này cả prapra hệ rành và thấu vĩnh ta nẹp miến có papa hệ rành thấu đòi được biệt na bài bản bản chỉ quạt miên căn căn tầm miên khoảng tây bà miên mền tên một nơi nẹp miên một nơi nâng chạy lùi bà nẹp khla tha nẹp miên rít khó nẹp miên chạy đón này nẹp miên hình soi đây nẹp miên bật bọt cứ chia bọt hết một nút chạy lùi bà miên đây tham một nút chạy lùi hai bàn tay nẹp chạy lùi nâng quạt phía trước nẹp miên quạt chỗ chết tới tinh là bó đây bọt cắt lùi quạt bà tinh là bó chậm nãy bà cạo lùi ở cột còn là nẹt cro nhưng mà xuống chỗ chất tinh là bó đấy là mình bà cạo lùi ở cột nẹt ưu tiên họ tinh đầy tục chảo miên bà cạo lùi ở cột đô la lò nè đô la chi lò bà thơ te thông nừ bà nẹt làm miên lùi mà liên thơ te o mà liên pi sai bà còn bộ thơ te mà liên pi sai nó vô từ chua chi ở phát mân ban lùi chi bảy trăm khai ở với nhà nó cũng tên nẹt miên à bà miễn con cháu đập đi bầy nẹt thì thứ tép phải ăn tròn nè bạt nó ngả lên thì do bún đây bún ấy chứ thật ngô này hay tăng thằng ngô à chứng tùm lốp nẹt miễn nó ngày rang vào thọ quất tinh xây cái đó chứ rang để bà cao lùi còn nè nên chơi cô cầm nước luôn bà tinh ấy mình bà cao lùi quất còn tinh thì quất chỗ chất prau là bò miên nằm lái còn bàn tay quất riêng pi là bò miên nằm lái nên chỗ này mấy ở trên lùi nẹt miên bà cái lúa nẹt cro mà xuống bà cái tinh chỗ chất tinh nha bà và nẹp miên cái tinh men và cái do năng thì sau này đã bay lụa rồi mình đã bay bạc cá lôi rồi mình nhé chẳng nẹp miên cái miên vì nơi lôi cả năng sầm bờ mà hay nẹp miên cái chỗ chất xây lôi kì đã bay bùng rít ở chi và cầm nẹp cro năng mà giống dây thà bột xây lôi kì chi mà nương môi on đấy
vấn nẹt miên kì kì hai thà bom non lò thực xây lôi kì năng buộc xây lôi làm bay bằng rìa chi vừa cam năng bằng cao đại chi vừa cam bạn chỉ xét xây từ nia kia năng vấn tai bộ sân chỉ nẹt cro quạt thà ổn xây lôi kì hai buộc xây lôi kì chờ là ta tinh mà tô chi tinh lan chi hư hà khó cô đại mà rồi cái do mà chua chua té hư hà men chua lôi chua chua té và cao lôi chẳng nẹt miên kì miên bảy nha hàng này hệ ranh vật thổ bảy nha hàng này vào hệ ranh vật thổ miên này thà quạt bạc cai vô lôi bạc cao lôi giờ lấy bạc cả lôi bà ưu tiên ho là khi ông miên lôi mà phây mờn khi ông tự tinh tia mỗi nhầm chua bán trăm rồi đô la không mặc hài bạn tôi giờ mình ba khi ông vô lôi mà phây mờn tự cho ca nè đại bạc cái rosi mà chín năm on nát khi ông bán phèm đọc hết rồi đây bạn anh dân lôi mà phây mờn nó mà khai nè khi ông bán lôi mà khai mà đọc mờn việc bán bài chi mà bỏ nè mà phây mới trong ban lôi pi pòn á, dân dạng hao trong ban lôi pi pòn, bà sân thì trong vô lôi nó tự ao nè, bà cài họ gì vô lôi để họ gì, trong ban dạng hao nhá mà hai pi pòn, không còn na đầm lưng nè tiết tinh nhà kia môi mà phây mới chua ban đã buồn ram rồi thì, chứ bên nhà hay ranh và thốt khóc nè, hay còn rằng không thà tia năng lang thay, viêm miên ọc cả lang thay hay còn miên ọc cả thay lại đại tia mình men tia lang thay là khổ thì, bạn bạn học con lục đại bàn lược âm pi ca bà pra hà rành và thâu rồi bỏ nẹ miền bà hay không đi không đi phong đá xem cất thà ở xây bình mất cứ chạp ở rong không ca khai trên nẹ miền mền tên hay xem xôm xu bần thàm tiết tệ tôn chùm mùi năng chùm mùi năng bà chìa bà rốt đại lục nơi tám chùm bọt vinh xem cất thà bà sân chìa quát rô nước không lạc nạ kre kro hay côn bọ quát màu riêng nơi phân pinh có chăng hay là sắc xa là bây ở khai trên nẹ miền bần tái khu xa bà quát kro thì chúng ta lúc cất thà cất ai miên ảo cả nâng cả chục chay từ tôi bán khai chi pháp đôi chỉ vật luôn cất ảo khai chi nạn biến đấy luôn bà miên ca sau chi điều mùi sau rồi khơi thà mình nu nẹt miên rồi còn mình nu chục chay thông thông từ lừa bị phục luôn nu xuất tài chi tây tạ mà nước cro bầm phật cro bầm phật trong ban có không chấm nóng nâng mùi đài nè châu phun ông pin chấm bốn nơi chín năm bảy sấp trong bọn miên sau bài chương bảy tỷ nè đào chín năm bảy sấp vận tải khi ông đi về không nơi với khi ông tặng ở sài trường bèo tặng ở phố ở miền xa lụa sài trường nè khi ông ở được bục thì nhưng về lại khi ông có nó khi ông miền sụp bần mùi cứ khi ông chọn khai gì nè miền nâng nè chụp chỉ nè chứ khi ông chọn khai chi mà nước cũng rú khi ông chọn khai chi sơ so trung này cua xa khi ông chọn khai chi sơ so trung này sừng cung chiết nhưng khi ông không riết nè nhưng khi ông bỏ từ mình sầm rạp cả sẽ co rồi còn sầm rạp bom bồn cây cỏ được khi ông bị muốn khi ông bị riết nơi mà hàm chưa lại khi ông tay tập rạp bồn bồn đại cỏ đại mao bị khai đại chỉ còn mà riết khi ông rạp có thả bồn bồn sầm nắng nè đại cao chỉ nhẹ cỏ bạn nhưng câu nè miến non như sỏi phải mong có thả dương nên đưa đòn mình men tê khi ông chọn mình chút từ mình pê để bồn bồn nhẹ cỏ nó tim mũi mao còng ót tre nở bồn bồn thử từ chua cao chỉ mũi nắng sạch nhiệt bồn khá ót sạch nhiệt từ sông vọt nở nu hai cứ chia cái hàng leadership hiệp chia nạn được nhóm tranh màu bạc ạ bạc cắt cây cắt lôi mà riêng sao vấn đề là sao mai đâu chìm rộp màn này bạc nè vì bởi sao những câu này biết mà đó mai cái tình tiền mùi ở nơi bạc ạ năng bạc chứng có ở đây chú bà nhá có mình làm nó sai đúng không chứng dương cơ thì mới ọt tiền nữ rộp tiền bà nữ tí mùi đào từ riêng chứng thật khó mà lối tình con rồi có khuyên cái chi mà tô lõ chọn rồi lối tình mà tố chứng bộ ôn riêng bọn đá từ rốt ca nghe thư bọn đá từ rốt tóc cà phê rốt tóc tiêu từ lối thôi ca tam sân thả kia nè hay à từ lối riêng nó quỳ trẻ bà hay đọc biết tới khi thở ca về ra ông lê về ra ông lê nhưng lại đốc từ lối riêng tam đồng bông tam tam phơi tam là bông xà la đây đã hiền thao thao ở trẻ nu hơi đã dùng rồi những quạt khăng tới khăng tới hiền tới còn đây sầm khăn quạt miên tự đai quạt cho bà lo bạn đang quạt cỏ quạt mưa khinh côn kia nè miên chim mà tô là o gì là o từ đến quạt bạc tức chất nu hái quạt nâng cỏ mùi gì vật chẳng khi ông miên thay này đại sao cạo rồi chẳng khi ông riêng bị không mấy mong chồng không riêng này khi ông không riêng là hốt là khi ông miên chọc sinh nhà bạn bạn đi nhà bắt hay cho nó cũng bạn á bỏ lõng ăn miên trở lại cái chốn thế hay bụa tờ nụ mặt đất khi ông từ riêng tiết nơi nơi bạn cọ nó nhầm từ riêng hay khi ông máu vĩnh khi ông ao tầm lại từ cả điện sốt chẳng tiệt tôi này bong ôn đại miên đại mau bị chôn bọn rồi cô nẹt cỏ nó cứ không riêng tầm bông kì không riêng bà đá không rô lôi bà đài không rô lôi đang bây vô lôi từ vị này vô cả điện sốt từ tiệt phụ kiện dây tham miên tại ca ọp rụm tê đại thua dương rụm đọc luôn tranh pi còn lòng rưỡi có cái hạt sai khó còn lòng rưỡi có rụng vuông để phiệp cây cỏ nó bà vọt đạn để phiệp cây cỏ nó bà dương mình miên mình riêng thế dương cỏ nơi tại cỏ này to là dương riêng sẵn bản dương miên bản nhà hàng nay hệ ranh vật thổ to là dương miên bản nhà hàng nay bản hệ ranh vật thổ nắng ai ở dương rụm đọc luôn để phiệp cây cỏ đấy
អញ្ចឹងដូចខ្ញុំលីដៅខ្ញុំអត់មានលុយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនសំលុយមិនសំបានម្នាក់ 4-5,000 ហ្នឹងបានមានបង្កើតអាជីវកម្មជាមួយមិត្តភ័ក្តិ2នាក់ទៀតបង្កើតអាជីវកម្មរួមគ្នាបាទហើយបានយើងរៀនពីអាជីវកម្មនោះហើយយើងខំធ្វើការអញ្ចឹងបានយើងចេះវិវត្តតរីកចម្រើនទៅរីកចម្រើនទៅដោយខាងវិស័យសន្តិការហ្នឹងភាគច្រើនបើគេនិយាយថាពួកខ្ញុំរស់ស៊ីសន្តិការគេថាខ្ញុំជាកូនអ្នកមានបាទអញ្ចឹងមកខ្ញុំបញ្ជាក់ទៅវិញថាខ្ញុំទាំង3នាក់មិនមែនជាកូនអ្នកមានទេចេញពីបាតដៃទៅទីមកគឺកើតពីការខិតខំប្រឹងចាយលុយមានរបៀបមានវិន័យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ណាក្រុមខ្ញុំអត់មានពេលទៅសប្បាយតាមបៀកាដិនការ៉ាអូខេទេអញ្ចឹងយើងព្យាយាមខំធ្វើការខំសន្សំលុយហើយចំណាយពេលវេលាយើងមានប្រយោជន៍ដើម្បីរកលុយដើម្បីចាប់ដើមអាជីវកម្មហើយពង្រីកអាជីវកម្មរបស់យើងអញ្ចឹងខ្ញុំប្រាប់ទៅវិញថាអ្នកក្រហ្នឹងគឺសំណាងហើយដែលខ្ញុំប្រាប់គាត់ទៅវិញហើយខ្ញុំសង្កេតឃើញកូនសិស្សខ្ញុំដែលក្រខ្ញុំបរៀនតាំងពីឆ្នាំ2003មកខ្ញុំទៅឈប់2011ទេ10ឆ្នាំក្មេងដែលក្រឥឡូវហ្នឹងមកជួបខ្ញុំគឺមានឡានជិះស្អាតសមរម្យមានកាងងារល្អទៀតប្រសើរជាងកូនអ្នកធូធាមួយចំនួនដែលជិះម៉ូតូល្អហ្នឹងឥឡូវនៅតែជិះតែម៉ូតូល្អហ្នឹងហើយកាងងារអន់ជាងកូនអ្នកក្រហ្នឹងហើយកូនអ្នកក្រនេះខ្ញុំសម្គាល់ភាគច្រើនមានអនាគតល្អប៉ុន្តែដរាបណាគាត់មានអ្នកជំរុញទឹកចិត្តគាត់អ្នកជួយមើលគាត់ណាប៉ាកែអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាប្រវត្តិអីខ្ញុំបារម្ភវិញទេដូចខ្ញុំបារម្ភកូនខ្ញុំវិញទេខ្លាចកូនខ្ញុំធំឡើងទៅប្រេះប្រាសបាទព្រោះកើតមកគាត់អត់ដែរជួបបញ្ហាគាត់ស្រួលនឹងគាត់អាចប្រេះប្រាសណាប៉ុន្តែកូនអ្នកក្រដូចខ្ញុំពីក្មេងមកវាអត់អីសោះអញ្ចឹងយើងអត់មានស្អីរំពឹងទេអញ្ចឹងយើងត្រូវត្រៀមខ្លួនយើងត្រូវរៀបអតចរិតយើងត្រូវរៀនសូត្រយើងតស៊ូតែម្ដងបាទគឺដើម្បីយើងបង្ហាញកូនអ្នកមានអស់នោះថាអ្នកឯងមិនស្អីខ្លាំងយើងខ្ញុំទេណាបាទមានដូចគ្នាមានដៃជើងដូចគ្នាបាទខ្ញុំចង់បង្ហាញគាត់តាំងពីនៅរៀនខ្ញុំចង់បានកៅអៅល្អខ្ញុំទិញស្លៀកខ្លួនឯងខ្ញុំខំរកលុយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនជាចាញ់កូនអ្នកមានទេប៉ុន្តែយើងធ្វើអីពីខ្លួនឯងបើនិយាយចឹងទៅគឺខ្ញុំគិតថាលោកវិក្មិនគឺមានភាពម្ចាស់ការខ្លួនឯងមានភាពឯករាជ្យលើខ្លួនឯងដោយមិនពឹងទៅលើកត្តាខាងក្រៅខ្ញុំទិញកង់ជិះខ្លួនឯងបាទទិញម៉ូតូជិះខ្លួនឯងទិញឡានជិះខ្លួនឯងទិញផ្ទះនៅខ្លួនឯងការប្រពន្ធនឹងលុយការខ្លួនឯងបាទកូននឹងបង្កើតខ្លួនឯងហើយចិញ្ចឹមខ្លួនឯងទៀតបាទបាទប្រពន្ធនឹងរកខ្លួនឯងទៀតខ្ញុំគិតថាកូនហើយជាបងស្រីជាអ្នកបង្កើតបាទបងជួយចិញ្ចឹមបាទយើងទទួលខុសត្រូវយើងទទួលខុសត្រូវខ្ញុំនិយាយលេងព្រោះមានអ្នកខ្លះមានកូនធ្វើបាបឪពុកម្ដាយឪពុកម្ដាយមើលថែអញ្ចឹងខ្ញុំភាកច្រើនអត់ភាយាមឲ្យម្ដាយខ្ញុំបានសុខស្រួលព្រោះគាត់ចិញ្ចឹមយើងឆ្អែតហើយគាត់មិនគួរមកមើលចៅឲ្យលៀងអីស្អីងូតទឹកឲ្យចៅអីខ្ញុំដូចជាមិនចង់ទេណាបើការងារស្រាលស្រាលគាត់ចង់ជួយអីក្នុងភាពស្និទ្ធស្នាលអីជួយប៉ុន្តែខ្ញុំអត់យកបន្ទុកកូនខ្ញុំទៅឲ្យម្ដាយខ្ញុំទេអញ្ចឹងខ្ញុំមានអាទំនួលខុសត្រូវនឹងច្បាស់លាស់តាំងពីតូចរឹងមាំហើយមួយទៀតខ្ញុំមានសំណួរសួរថាមនុស្សភាគច្រើនដែលជាមិត្តភក្តិខ្ញុំគាត់តែងតែនិយាយថាឬក៏អ្នកខ្ញុំស្គាល់គាត់ថាយើងជាកូនអ្នកក្រយើងមានមិនកើតទេបាទអញ្ចឹងអានោះហើយគឺជាលេសគាត់មួយជាកាលណាគាត់ក្រគាត់លេសទៅដាក់ពុកម្ដាយគាត់បាទគាត់ក្រគាត់លេសថារដ្ឋាភិបាលជួយអីគាត់ខ្លះបាទគាត់ក៏លេសទៅអញ្ចឹងវិញទៅតម្លាក់ទៅខាងក្រៅវិញបាទរដ្ឋាភិបាលឲ្យលុយគាត់មកលៀនបានគាត់ថាគាត់ខ្លាចជាអ្នកមានកើតបាទប៉ុន្តែខ្ញុំនេះផ្សេងខ្ញុំមានគំនិតថាខ្ញុំក្រតើខ្ញុំធ្វើម៉េចឲ្យខ្ញុំមានចឹងហើយបានខ្ញុំមានវិន័យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់មានការបញ្ញាខ្ពស់ណាប្រទេសជាតិក្រតើខ្ញុំជួយអីទៅប្រទេសជាតិវិញខ្លះណាដូចលោក John Friendly គាត់និយាយចឹងថាខ្ញុំសួរថាប្រទេសជាតិផ្ដល់អីអ្នកខ្លះសង្គមជាតិផ្ដល់អីអ្នកខ្លះប៉ុន្តែសួរអ្នកវិញតើអ្នកផ្ដល់អីឲ្យសង្គមជាតិខ្លះអញ្ចឹងមកខ្ញុំអត់ទៅជែកទេជាមួយមនុស្សមួយចំនួនដែលជួបខ្ញុំនិយាយអំពីការរិះគន់ទៅលើសង្គមជាតិការរិះគន់ទៅលើនេះទៅលើនោះប៉ុន្តែគាត់នឹងធ្វើអីខ្លះសម្រាប់សង្គមជាតិណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់តែផ្ដល់ការងារគេធ្វើទេខ្ញុំអត់ចង់ការបានការងារពីអ្នកណាទេចង់ផ្ដល់ឱកាសឲ្យការងារគេគឺមហិច្ឆតាខ្ញុំគឺផ្ដល់ការងារឲ្យគេធ្វើរាប់ពាន់រាប់សែនរាប់ម៉ឺនរាប់ម៉ឺនរាប់សែនរាប់លានអ្នកអានឹងជាមហិច្ឆតាអញ្ចឹងខ្ញុំមិនមានទូមនុស្សទៅបន្ទោសរដ្ឋាភិបាលថាគួរផ្ដល់ការងារឲ្យខ្ញុំទេព្រោះខ្ញុំតាំងពីក្មេងមកខ្ញុំមានមហិច្ឆតាមួយគឺផ្ដល់ការងារគេធ្វើគឺផ្ដល់ការងារដ៏មហិមាជូនសង្គមជាតិវិញណាអានឹងជាទស្សនៈផ្ទាល់ខ្លួនបាទបាទអរគុណលោកដុនស្មីតរិតដែលបានចូលរួមចែករំលែកចំណុចសំខាន់ៗតាក់ទងជាមួយនឹងទម្លាប់នៃការប្រើប្រាស់រ៉ែធាតុរបស់អ្នកមានហើយនៅក្នុងនេះខ្ញុំបានកត់សម្គាល់អំពីប្រវត្តិរបស់លោកលើកមកវិញគឺលោកបានបាទថ្ងៃកំណត់របស់លោកគឺចាំងពីឆ្នាំ80មកម៉េះហើយលោកបានចូលខ្ញុំកើតនៅឆ្នាំ1974បាទខ្មែរក្រហមចូលខ្ញុំមានអាយុ10ខែបាទបាទក្មេងជាច្រើនមានវ័យប្រហាក់ប្រហែលខ្ញុំស្លាប់
đau chùm ngư nâng bắt mà đại bắt ạ phục. Bà. Chẳng khi ông cứ chìa một nơi xâm nàng một phút. Vì đại sân kìm chọp khi ông miên ở dụ buôn chân nàng gần là. Bà. Khi ông chôn màu phân ông bình bình mà đại khi ông gọn màu muốn chạm một mưa hỏa tia hỏa ấy sân bàn khi ông màu đàm chân nàng bài sắp khi ông chô riêng nơi bà thông sẵn xa khi mà đã bột. Khi ông chô riêng tầm bốn ọt miên tóc ở anh cô ý thế. Bà. Đại chương tự tê tự riêng. Không ai chẳng ọ cứ hình dân. Bần dương sở lánh cái này, hay dương to xú này. Hay bàn khi ông chọp ở nụ xưa lái khi ông đô mà chạy từ mục của tè khi ông này chết vì miền ai gửi những anh. Khi ông chênh vì ở nụ xưa lái chạy từ mục mà khi ông tới vượt xưa lái Brexit dù vật. Hay khi ông riêng nơi thân nạ vì xe mắt cần đất vượt xưa nơi chạy từ mục khi ông vì xe à xò xa nơi vượt xưa lái Brexit dù vật. Hay khi ông hiến nơi mà hai vượt xưa lái sạp bản dạ cam nâng là cô rụng đi vượt xưa nơi xa vượt xưa lái phụ mân vượt xưa lạc kháng sắp bản dạng cam hay khi ông tự riêng ảo lúc một đất phân hai kháng cực cồng tì cồng cứ cách ca tì cồng năng hay việc chấn nhóm chênh máu khi ông thư ca ao ông ca sạp dị diệt kháng phân hai tì cồng năng hay bàn khi ông bay cầm đất thư ở chi bị cảm chẳng khi ông miên bảo vót riêng sâu nâng ca thư ca lọ muôn nâng khi ông chạp ở chi bị cảm chẳng hay bàn khi ông miên bệnh nhá khi ông miên ở ca đài cháu ấn chẳng khi ông rô xí phía cháu ấn mình sau chỉ chụp ảnh hại cho anh thấy vụ dừng tì đăng sự phiệp cả nhé bà đăng bị sàn phiệp bà mua hai đứa trong lượt pi bà pi cầm nát ở lúc tranh máu pi bắp sau pi muốn là lúc rệp chào máu nắng nhom cất thà vừa vài muối là hột đỏ lúc bàn là tập hợp bên đi cứ tay tại miền hát đường Paul mình men chỉ chạy đón thế bạn trong một cái người này đời xa sầm nàng lọ đây bà hay chẳng hay ban trực xem trong bộ The Crown tiết dạy tôi cho biết bộ episode bộ lúc đại lục ban châu được màu ở thị trường Hồng Kông năm 80 nắng lục thằng dây thả an biên thằng bài trường tiền hay anh xem trong xu lục đại lục ban lực màu bánh thả không niêm trường chỉ rất dân cư tại không bằng riêng phong hay dân không bằng rồi tiền bà rồi lui thưa ca chẳng tới bà thưa ca tăng bị nợ cho năm thì mùi mày bà miền này thả khi ông cột cung luôn anh tăng bị bận pi lông máu sưng tại mà rồi phía rồi cầm rò xong lui pi mà đại không nè bà khi ông cất thán đấy chưa cầm ru muối đó sầm khăn chấm pua nít sắt chỉ tràn bị pru nít chưa ca ruộng chấm này nâng ca chui cua xa đây bị pru chui ban chui phần này chẳng khi ông nhâm trăng xuôi từ luộc việc mình đại thà âm biên hà thà cầm nứt robo nít sắt mới chấm luôn tôi để quật ban cất thà khi ông bà rò càng gì khi ông bà rò lưới à khi ông đang ở thơm mấy chứ bà chẳng không chấm luôn nhất ta luộc vô khơi giờ nào đó chấm pua bọc cô bẹp nâng bà chắc sẵn nãy nhóm chọn ban thợ ao kia sân chọn ở kia nhiều nhóm đã kia sân chọn ban lôi kế ao xây được kia sân chẳng bộ ôn ở toàn miền bắc về sau thằng bộ ôn chọn ban càng nghe để miền bắc hay cứ ao cá nó đau nè bà chẳng chống lưng thực chất ơi bộ ôn từ thứ ca sao mạnh chất kia sân công vô lùi bằng bay bằng hai vì sao mạnh tập hiệp sân pro trong ca để rước bộ cô mà nè từ thứ ca đòi ở miền bắc về sau kia ca thôi bật than nè dâng xô mọi tờ xa là bọn dân bộ xa bị bày khai tới mê dương khương thả dương bằng cài ấy kì thở ca bộ lực hay kì mình đai bà dương ọt ao lùi mà chỉ vật nụ tê bạn hay kì còn mình đai tờ rước bộ lực thông mây mau đại kì mình score mình tục chất đai mà dương nơi không nâng kì score bị ạ tạ chả rắc score bị mặt hiệp dương hay dâng giang chớ này bày khai bạn tờ tùa ca nghe thứ hai nhông bộ thlop chlong chỉ vật xa mạ chất đai nhông thở ca kì bỏ mùi khai tôi rõ một bàn ca nghe thư hay mà nữ phía cháu thua ca từ tam bạc khai công khó hay bà bạc khai mà rối thua đôi kia pram rồi bà bạc khai pram rối thua đôi kia mà bòn bà bạc khai mà bòn thua đôi kia bì bòn bà bì bòn thua đôi bây bòn bà bây bòn thua đôi pram bòn bà pram bòn thua đôi mà mơn bà mà mơn thua đôi bì mơn lôi nâng đằng rốt mà rối dương hơi đâm nãy người ta tăng đằng đài bà bòn bòn bạc khai mà rối thua rồi biết mà rối về nơi ta mà rối rồi ngay mới cái đánh chào liền bạn bên bộ mà rối thưa đôi pram rối mê chào đàm xua thả y luộc đi luộc xoay đi cái nhà đi thưa phải khai một rối không ấy bà chân thần mưa phải khai có lá vinh chân vàng hao na của con lá man pi bảy rối đây nhé hay mà nữ dương phải chào thưa từ tam prạ khai hay là u điện ôi phải khai mà rối thưa chớn mày bọn đang bị chớn với phong chân miên là ngay cái đánh cháo lại họ lá cái đấy bà anh đang chân thử thưa ơi man cua chiên khai là dương tự tu dân dương đừng lang thần nã ai mà và trong kết thà sản phẩm sơn thì rất đại bàn cho room sinh hoạt lại cho mùi lục đơn smith rất cả đôi chế cam thì chỉ phải đang lôi đi đại dương bàn chạy về nhà nước trong kết thà nơi đây phụ quạt bàn tu sa nước trong kết thà ai plap đâu ai giả bớt cả đôi chế phát cầm nết
ខ្ញុំគិតថាមនុស្សគ្រប់គ្នាគឺចង់ខ្លាយជាបុគ្គលដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិមានសុភមង្គលហើយមានកិត្តិយសអញ្ចឹងបានលោកបានផ្ដល់ឱកាសក្នុងការចែកបទពិសោធន៍ចែករំលែកបទពិសោធន៍ជាច្រើននៅក្នុងកម្មវិធីជីវិតនឹងលុយនេះហើយឥឡូវនេះគឺដល់សារទៅពេលវេលាយើងមកដល់ពាក់កណ្ដាលផ្លូវហើយខ្ញុំបាទខ្មែរអង្គក៏ដូចជាលោកវិក្នុងសូមការអនុញ្ញាតសម្រាប់មួយផ្លែតហើយគិតថាអរសេប្រិមិត្តអាចស្ដាប់នៅរឿងខ្លីរបស់យើងបាទសូមអញ្ជើញអ្នកអើយវាខ្ញុំមើលទៅមុខរបរធ្វើស្រែចម្ការយើងរាល់ថ្ងៃនេះវាដូចជាមិនមានអ្វីរីចម្រើនជឿនលឿនទៅមុខអង្គេសោះយើងគិតធ្វើអីឲ្យវាប្រសើរជាងហ្នឹងឯអើយវាអានេះម៉ែវាឲ្យរឿងផ្លាស់ប្ដូរនោះណាខ្ញុំនេះវាចេះតែចង់ហើយតែមិនដឹងថាត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចនោះទេពីព្រោះថាមិនឃើញមានឱកាសសោះណាម៉ែវាអាលោកពូអ្នកមីងមានរឿងអីបានជាជជែកគ្នាស្វាត់ស្វាញម្លេះអូនៅក្មួយស្អីទេអាមកជួនមកនៅក្មួយណាអឺគឺវាអញ្ចេះទេនៅក្មួយពូហើយនឹងមីងនឿយណាជាមួយនឹងរឿងធ្វើចំការពីព្រោះថាវាមកទៅវាដូចជាមិនធ្វើឲ្យជីវភាពគ្រួសារមីងហ្នឹងប្រសើរឡើងសោះហើយមីងហើយនឹងពូគិតគ្នាថាដូចជាចង់ផ្លាស់ប្ដូរមុខរបរធ្វើអីផ្សេងវិញតែវាមើលទៅដូចជាមិនឃើញមានឱកាសណាសោះក៏បានជាជជែកពិភាក្សាគ្នារមើលឱកាសដើម្បីប្រកបរបរអីផ្សេងហ្នឹងណាក្មួយអើមិនហើយណាពិសីក្មួយអើអើណែហើយឱកាសហ្នឹងគឺវាមិនងាយតល់ទេសោះហើយបើមានវិញណាយើងយកមិនតាន់គេនោះទេពពោះគេអ្នកមានគេឆ្លាតឆ្លាតណាស់គេមិនទុកឲ្យយើងនឹងបានដោយទេទេអញ្ចឹងហើយបានជាយើងទៅយ៉ាប់គឺយ៉ាប់រហូតមកដល់ទៅសប្ដថ្ងៃនេះណាក្មួយអឺពូអ្ហាខ្ញុំគិតថាឱកាសមានច្រើនណាស់គឺមាននៅគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ហ្នឹងគឺវានៅក្បែរក្បែរលោកពូអ្នកមីងនោះអីណែសូមលោកពូអ្នកមីងមើលឲ្យច្បាស់ទៅមើលនឹងឃើញហើយអេមើលយូរហើយណាក្មួយតែវាដូចជាមិនឃើញសោះហើយមើលយ៉ាងណាក៏នៅតែមិនឃើញដដែលនឹងណាក្មួយណែតើឲ្យពូនឹងមើលយ៉ាងម៉េចទៅក៏ដើម្បីឲ្យដឹងថាឱកាសនៅចិត្តណែណែអើប្រាប់ពូបន្តិចមើលអើខេងអឺវាឯងមិនចេះមើលទៅដឹងណែក្មួយពិសីគេរៀនបានជ្រៅជ្រះជាងយើងខេងលោកគេចេះមើលជាងយើងណែឯងមែននេះក្មួយអូចាអាចថាអញ្ចឹងក៏បានដែរតែវាមិនត្រូវទាំងស្រុងទេមីងអាកាសដែលមើលឃើញឱកាសនោះមិនមែនបានមកពីរៀនសូត្រស្អីច្រើននោះទេតែមកពីយើងមើលដោយប្រុងប្រយ័ត្នវិញទេហើយយើងមើលហើយមើលទៀតគិតហើយគិតទៀតឲ្យស៊ីជម្រៅទៅដឹងអើមើលហើយគិតគិតហើយស៊ីជម្រៅអើណែម៉ែវាអាមិនទៅវិញអ្ហាអាអាអញ្ចឹងក្មួយស្អីឯងជួយប្រាប់ពូមីងទៅមើលថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបអាចឲ្យពួកយើងនឹងមើលឃើញឱកាសបានណាក្មួយអូគឺវាអញ្ចឹងណាលោកពូនៅក្នុងភូមិឃុំនីមួយនីមួយណាគឺមានប្រជាជនរស់នៅច្រើនណាហើយដូចជាលោកពូបានដឹងស្រាប់ហើយថាកាលណាមានមនុស្សរស់នៅគឺគេត្រូវការនេះត្រូវការនោះមិនចេះចប់ទេលោកពូណែអាការដែលត្រូវការនេះហើយណាគឺជាឱកាសនោះសូមលោកពូអ្នកមីងមើលទៅមើលមនុស្សគឺត្រូវការការហូបចុកការប្រើប្រាស់ស្លៀកពាក់សេវាកម្មដូចជាថ្នាំសង្កូវសម្រាប់ព្យាបាលជំងឺជីសម្រាប់ដាក់ស្រែចម្ការត្រូវការភ្លើងអគ្គិសនីប្រើប្រាស់ត្រូវការទទួលទាននិងប្រើប្រាស់ទឹកស្អាតនិងការប្រើប្រាស់សម្ភារៈផ្សេងផ្សេងទៀតបាននិយាយទៅជាច្រើនរាប់មិនអស់ទេណាពូមីងណែនេះហើយដែលខ្ញុំថាជាឱកាសនោះពូយល់ទេអូណែពូដឹងគេថាគឺត្រូវការរបស់ទាំងនឹងមែនតែយើងមើលឃើញគេក៏មើលឃើញដូចជាយើងដែរណាក្មួយហើយសម្រាប់អ្នកដែលគេមានលុយនឹងគេហ៊ានធ្វើមុនយើងអស់ទៅហើយសម្រាប់យើងអ្នកអត់គឺនៅតែអត់ដដែលនឹងណាក្មួយអើអើពូឯងនិយាយត្រូវណាក្មួយស្អីអ្នកមិនមែនពួកយើងមិនដឹងថាមានឱកាសអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែបញ្ហាវានៅត្រង់ថាពួកយើងមិនគ្មានលុយហើយយើងក៏មិនហ៊ានប្រថុយប្រថានដូចគេអញ្ចឹងដែរអើវិជ្ជការពុតណាក្មួយពិសីហើយលោកពូនឹងមីនេះធ្លាប់តែបានសាកល្បងម្ដងជា2រួចមកហើយ
đôi chỉ cà lụa chập hùi nâng cà chuôn bật lại từng pin cứ sờ rộp tơ sờ rộp màu nà việc miền ấy đi chìm ran to tới sọc mùi ơi nè nê hơi nà đàn pu đừng mi nước tham mình miền ọc cà to tới sọ hơi nửa pê đờ lư khmu đi dây tham miền ọc cà ọc cà nãy vừa chăm bao giờ khmu khiom vô chấm ba pi prasa rộp bao lụp pu hai khmu ấy cứ vô phong đại pi sathan đập hiệp nè đại lụp pu ban lực ẩm bánh mình đi ta hay vậy đại lụp pu mình toàn ban phơi nô cứ ca sắc xa ở ban chấm ba lót pi a chi vừa cam nị mùi đối chỉ ca phơi a chi vừa cam pro cọp đôi ca chỉ lấy vậy nâng ca cai chân này ở ban kho play pi kê bản tịnh nâng nè dương á trời phơi a chi vừa cam rộp bao dương ở miền đại cả nạt ó nâng prasa chính kê tiếng quân phiệp nâng sê vạc cam nâng gạ cả nạt pi xe đo tây tiết nay a chi vừa cam nà pù chẳng thể hạc mũi sọc mọc á, à cá ní miên hài ta ở vậy đai lục bù mình toàn miên lúc cứ phép chân này bởi đất nâng phép khó phái bì kê cá chân này bởi đất nâng ca khó phái vì dâm mà dâm bì xây chết nè lục bù làm ấy từ tốt bàn phép chục cháy lục bù trở miên chùm lợi tiếng nè đi hai cứ chìa vậy đai lục mũi trong xâm đau tha chìa ở cá bật bật gọt nâng nạp bù mình mà dàng kê đai ta nè mai vì anh vô chân bà chả? Mình vô chân bà hai khá mùi. Nè, khá mùi xây à. Mình á, bà chân bà vô chân bà hai. Hay, ở cá á, vì mình khốp ta cả lại nâng. Hay dương á, ai phơ vi bàn chỉ tràn. Tại á, bà nhà hà nó về nơi thoáng thà. Dương á, mình lại cả nạ là ô bà sao. Nâng mình phép chân này bà đất khó bì kê bì anh bàn. Là ô cầm rạch nà, ta bà nó nè khá mùi. Dì cực tử, mùi xây ai nhá, bật chỉ chả lạt mên. Chúng có cực thang chân đàn hàm mai vía. Nè, bị xây nâng ở lời chứ, đang chân học chân nguồn vào kì nà. Rồi, hai đội bàn chì mà nụ chỉ trả nực nông lục ni. Rồi cho mục tử nâng chậm nọt bà nhà chì vật tràn mà lệ nó. Thôi, ta thua dạng ná, đã mày ở chì vật nịa. Miền phiệp chụp chây nâng nhìn sẽ đầy sọc tên nó. Vừa dạng ná đâm bây ở chú vật nguyên phiệp ở rừng muống này hề rừng vật thâu nó. Hai, ta nhẹ cà rò, nhẹ mệt chôm năng nhẹ miến. Cái miến phân nặng cầm lật khó khăn này dành đôi mặt đách nó. Đâm bây rộng đâm nó sai tình ní. Sốm tam nà sạp cam vị thị. Chỉ vật chỉ nâng lưỡi. Đã thưa cam vị phía xá. Nâng sai vật tòa nở riêng rộng thang hay sao. Nâng thang ngay ở tật. Chạp bị mong đọc bí. Đó mong mũi thang hay tròn. Nâng sản ý vị trụ tân lế. Rít nịp nông bình. Nâng sản ý vị trụ công xìm riêng. FM rồi phí trụ pram mê ca hợt. Cam vị thị ní. Đắc lôm đại lục âm xây mô ra. Quam trò ca phần lật đói. Sự thật bán hệ rành vật thổ âm trại chiệt ôi cô của đại đến. Việt chế sát thân áp phí vót vì xài micro hệ rành vật thổ Campuchia. Nâng ơn các ả nà phần âm trại chiệt. Chỉ rình rõ khai, lúc nãy nâng mình ở cả chân nâng rộng vọng phía xe vì cam vị thị. Xong công lịch, tam đàn sát đát, cam vị thị chỉ vật nâng lưỡi nâng lưỡi. Vỡ ơi chú bất cân tài pro xa là. บาดอัลโลจํานวนซัวบาดดาซาเตเซวาโทรศัพท์บันปฏิทัยให้บาดอลานิกชมบัดสมอัญญาต้องการตตวลក្នុងเซวากรรมแตะต้องจํานวนทุสัพมวยเทียดบาดบาดอัลโลจํานวนซัวบาดบองบองสไรกอัญเชิญเข้ามาไปคันได้บาดอัลโลครับ xong một đón thì bạn ấy bong sợi call mà bị hàn ở đây bạn bạn đập đôi ở sợi bàn bạn bong sợi ở chỗ nào vậy đây bong
ខ្ញុំសុកគឿនសុកគឿនណែបងណាបាទបាទបងសុកគឿនខលមកពីភ្នំពេញនេះទេឬក៏នៅខេត្តដែរបងស្ទឹងមានជ័យយើងណែបាទបាទសោះថ្ងៃបងសុកគឿនប្រកបមុខរបរអីដែរបង bạn lụi cái đấy bông làm ở Sài Gòn bông bạn chạp huy bông đấy bạn bạn ở con bông hay bông sốc cơn thọp làm cái vấn thi bảo dưỡng bị muốn đấy bông bạn hay bạn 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 ở con bông để bạn làm cái vấn thi bảo dưỡng hay bông thọp bạn chơi room trong cái vấn thi bảo dưỡng đấy bông bạn lực tìm mua nhé bông bà bạn bong số cơn ở thằng này bong đang thả cam thì chỉ đang lôi miền bờ thiên bọt ở đây bong đang chìm hết bong là tầm lót prapra hay là mà thâu prapra lôi nó ngả bong trong bọn này miền đòi miền càng chơi chơi rum pì lục đơn sinh thế điện bạn chắc bong thấy miền sầm nu ấy chào xua một lực việc mạnh thế bạn lúc việc mình sập lưới thế bông bà lưới ở toàn cho bà đây bà sầm xa tiết sầm bông cưn chấm rìp đào dứt dứt bông bà sầm đòn tiết bông bà chấm nước cọ với cả bà bò với cả bà bạn bạn ao quân ở bang sơn cương hay không cam thi chỉ vận động lui phong đái có miền sầm núi trong suối tại bang tây vĩnh đại tại tôn chỉ mình đang thiền bó đã bớt dần đi bang chay tới bang nông thôn ban đồng quan pì cam thi bảo dương bang bạn ở sầm núi hàng dưới trong suối bang thà ta tầm lọp nè miền bảy trăm thay nắng cứ kim miền tầm lọp ở vậy là bang បានអរគុណបងស្រីដែលបានចូលរួមឆ្លើយពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទបងមានអ្វីបន្ថែមទេដែរបងអរគុណបងស្រីសូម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 សូ
បាទបាទលោកគ្រូវិក្កាមក៏បានផ្ដល់ជាអនុសាសន៍ថាការស្ដាយលើខ្ពស់គឺអត់មានដំណោះស្រាយសម្រាប់ខ្លួនឯងនឹងធ្វើឲ្យមានផលវិបាកសម្រាប់ខ្លួនឯងរបស់យើងជំនាន់ក្រោយទៀតបាទបាទអរគុណបងសុខឿនបងសៃសុខឿនដែលបានចូលរួមកម្មវិធីបាទអរគុណបងហើយសង្ឃឹមថាជួបបងនៅឱកាសក្រោយទៀតបងហើយបងអាចតាមបានកម្មវិធីរបស់យើងហើយនឹងអាចមានឱកាសក្នុងការទទួលរង្វាន់ពីសំណាក់បាទវាគ្មិនរបស់យើងនឹងប្រកាសនៅចុងម៉ោងបាទឥឡូវនេះបាទដោយសារតែកម្មវិធីរបស់យើងបានបន្តទៅគីម៉ោងមែនទែនហើយខ្ញុំបាទខ្មៅអង្គសូមអនុញ្ញាតក្នុងការផ្ដល់ទួលទីនេះទៅលោកវាគ្មិនដើម្បីបកស្រាយជាមួយនឹងសំណួរថ្មីថ្មីដែលតកតងជាមួយនឹងបងសៃសុខឿនក៏លើកមកវិញបាទសូមជួយខ្ញុំសូមញែកបន្តិចពួកយើងពីមុនមិញនិយាយអំពីអ្នកមានអ្នកក្រឬក៏អ្នកមធ្យមអញ្ចឹងការទៅជែកភាកច្រើនផ្ដោតទៅលើផ្នត់កំណត់អ្នកមាននិងអ្នកក្រអានោះផ្សេងគ្នាបាទប៉ុន្តែសំណួរបងស្រីផ្ដោតទៅលើកូនអ្នកមានណាកូនអ្នកមានចាយលុយប្រេះផ្ដាសអានោះហើយមិនល្អទេអញ្ចឹងបានសុភាសិតខ្មែរយើងអ្នកខ្លះថាយកពីចិនមកគេថាអ្នកមានមិនដែល3តអ្នកក្រមិនដែល3ជាន់3ជំនាន់ហ្នឹង
chẳng miền này chẳng miền này thả bờ nẹ miền nông bà hè mình bán ọp rụm cốn ao chai lui đòi miền bành nhà nhiên thế bà này thả chai bà nà bà này ọt bà giáo cót nâng cro đời bình nhá vì đã bụng đại sạp tới cầu nâng nâng cro đời bình hai đôi khi chìm riết bị môn chẳng nẹ miền thông thông khăn nó cứ phía trang tranh bị cô nẹ cro mà thế vụ đời xa cót cro cót mình cho ngài cro cót cro lùm ba cót mình cho ngài luôn cro thế cót không thế cót miền chúng sầm nua nhom nhom và tam chập ban bom mìn và sa tha với câu nẹt miên ô chài bà na bà nơi việc bà bò sừng cung việc ba chập bà nè còn chài ọt bà giàu chúng nẹt miên nưng nẹt miên đại chật với cái bà giặt rương chùm non cào bảo kì phù cả na còn câu tia ấy của ban ọt vị nơi nô ngày cào nưng rồi lùng rồi lìa ấy phù câu nô ọt ọt đại scop hiệp lùng bá nhom chặt bảo phết bộ nưng chị đào chê đây mình đây tới cho bên ngày muối thực xóa con đang đua rồi lùm vua quạ đại thực xóa con mình chạ rư ban nay là quạ đại chụp ụp sạ những câu này cro tiếp đôi chị đau rồi xây nhé đau rồi xây từ xóa rồi thằng ấy mà nó quạ chụp ụp sạ chứ đâu những rư quạ chạ căn để chơi tới quạ đốt căn đặt cua tới cua tới chẳng biết là thực xóa giang na của đau rồi xây bị bạn đang lùm đua nè vua rư quạ rừng móm nè chẳng sầm nua nâng trong sôm chao giang khay bà nâng hay trong mũi tiết sôm bọ sải đây bùa tẹo tôn nâng rương rương nị tiền đại kỳ bằng hai môn nị nâng dưng mưa mưa ca tại chơi kia mấy người nẹ cro nẹ to nâng cọt phịa chán cọt to lắm mỏng nè bà chẳng vừa con dây hướng ọc cá còn hạ ọc cá ọt miền tì bỏ miên nẹ miên dọa hơi chẳng à con dây mà mặt nâng cọt sầm hèn lụa xuôi mỏng nè dụng nâng chụp liên của ban ấy của ban của con dây thay dưng vừa ọt ọc cá hơi chẳng cọt kinh lụa xuôi sầm hèn lụa xuôi chẳng mà con nâng từ cỏ bần bộ nọt cũng nâng nẹ miên kê cỏ mét bần kê phịa thật không dây nẹ miên nâng mền chẳng bạch tỏ miên lôi rộm liên đi nè mà nữ nẹ miên phịa chả ăn chanh bị nẹ ọt lối bần tay con miên cũng nứt nè chẳng pê là dây hướng ọc cá cọt sầm lăng cọt khom kích bị chà là ná thay tờ chắp ọc cá nữa việc mấy thay tờ rô thôn thiên việc mấy màu vị định dục chẳng là nó đại kiên dây bị nọt ngực nẹ miên chẳng tì muôi đại kiên thì dây thao mà thà tao nẹ cro thường mày miên bán tì muôi cứ đô cá kích sần nè thông bồng phọt mà cứ đô cá kích bố cọt kích là thư tư mình rối cọt nâng tư mình rối dây vân bố cọt xua là thư mấy ở rối nè thư mấy ở chênh thư mấy ở miên chân cọt xua là hột nè mà là cọt trong miền trong mới là ôi trong hồ si ấy mùi ót lùi những cọt xua to thì thơ mày miền lùi bà cọt cất mà là thú đấy chơi nhỉ lùi nè bận lùi chung vinh luôn con chơi nè bận bộ con như thế cọt ót lùi hay cọt chọp bận cọt hạ bán lùi bị nè thơ mày ở bán lùi nè những cọt cất tới cọt nừng nừng chơi nhỉ lùi nè cái bài mai cọt nè chân tim mũi cực đô cà cất vừa qua tháng phu dương nè cro mà đang gì ngày nam miền ghê đi à nắng cọt cất ra ngày nắng rồi có cái trà màu hơi cái bà đa trà ấy prum thì khất à nắng cọt cro mà gì vật bạn bên bục cọt cro là thơm mấy ở miền đó dân cứ cọt đô ca cất sần đó cọt đam bay đô ca cất bán tỏ cọt đô mất phẹ bục cọt chuột là mất phẹ mà nước xoanh mà nước này dây bị ở đây là đây là mà nước thà ôi dương cả sẽ co rồi còn dương cao mà cro mà đang gì ngay nam miền đi hả bu cả sẽ co đôi kia chẳng bà từ riêng ở phải che và cay đôi kia riêng mình che tê bu dương nông nhé ở nhà phum dương đi ô khuyên nhà che môi thì hiện mấy cùng che đây chân đỏ cọt đô nẹ nọt cầm nứt hay đang nẹ xếp cốp dân nhé chân bằng nhóm chuột mật hẹ đây này dây bị hương à rương nào ắt phải giáo nhóm đã kịch bị gọn nhé cọt của bu nhóm từ hướng ắt phải giáo nhóm đã kịch bị gọn chúng khi chúng lại cọt đồ nọ một nước khi chúng nhớ chúng tới chuột tao một nước và cay đấy một nước miên cầm nước lò lò miên nọ cầm nước lò lò đấy chúng bạn trong miên à cầm nước lò lò đấy chúng cọt đồ một phe thân bảo một phe giúp lại bảo bùa tập phát gì ấy nè như tập kết ấy chân đấy chúng đồ cầm năng chân dân chân giờ riêng năng mà rồi còn dây tờ rồi ruông đại khu hết nên là dây tờ ruông lúa mía cho bà còn dây bị ruông ấy nào thì họ là dây bị ruông đại dương thương mình cao bà nè à rương dương thư cao đó non lên dây vẫn là con non lên dây tại à rương thư mình cao à rương men tu là ti rồi bọc luôn bà anh chắc là lúc đại đại con dây tại rương ắt phải giao thì không thành dây tại vì rương bọc cồn ni bọc cồn nu dây tại vì rương xong phải rẻ vẫn là ao thì dây thà bọc cao nó cũng nó nó cũng nứt ai thuê ban bà trong ca à vì vót luôn trong ca cũng riêng chúng này đang con non lên thì dây chắc mẹ mẹ đại cro ăn miên lối nâng thở cất láng mình nè đôi dương đam đam cái tuốt là dương chọn bàn phái xoay đôi chi bị bạm tinh bà nhá tôi chỉ vừa chia ra chưa lươn đấy trong đắng cái bàn dương đam đam cái tuốt này nó đâu với chọn bàn phái xoay rồi còn dương đam đam mà cà chia cho cao su
kia mình gạt bộ dương trong ban cho của su tờ dương nam nam của su anh đang đôi khi nè bộ dương trong miên bỏ phần nốt cầm nứt dương kia phần nốt cầm nứt nẹt cỏ dương miên mày gạt bộ này dây máu xoay ba đại năng dây máu dây tập bị hương lục ba nè bực lực không khá khó nằm máu khó nè ai thư sẽ tu muối nó còn là thư mình gạt tí lục ba là ban cất sân nè hồi trước nhâm xưa qua đối với mình chốc khi lang từ than và chan nó lục ba thế có sao còn chạm đạp đang còn đang nào hút còn nắng lục bạ ấy vậy trong miền mê miền đây thành trong ạ chắc với ớt miền đây lục bạ tí không cần nạ để cái làng đo than và tràn này nâng chắc không ca để thơ ở co sang mà nung mà nẹ ở khai gì mà nung chúc chi còn miến có ớt ấy lục bạ đấy nhớ được không gì bom bom mưa tại cái làng từ than và tràn mới gửi làng được mình và tràn hình phan đây nâng tầm hôm tư tại sao mai cái gì mà tam nhầm đang và tràn tôi chiêng phan đây tích vậy bận bom bom mưa tới khơi và bắn tràn cô muối và tràn miền đây là chừng ngay rộm dùi chi chuẩn họ đó thì chẳng bàn cái chi diên ao bà ca đâu chẳng nẹ nẹ đại bà ca diên ao bà ca đó bà sân thì con miền cầm đất mũi của thao ôi là chi đó là bà chan chừng ngay mà lăng chẳng không miền thằng ngay chân diên ao bà ca thì chẳng con nơi là miền cầm đất tha thơ mấy ở đó thơ mấy ở đó bà sầm nô chi chuẩn họ mà đó bàn thơ mấy ở đó chẳng to là miền diên chủng nít bị xe mùi diên chủng nít bị xe mũi cứ con rô khơi diên ao bà ca xua tha xua thì mình xua bàn thơ cao bà đó là dù chạp chân mà nó chúc chí khi mà nay thì dây biết thả thư mình cáo tí khi mà nay thì dây thả ô dương cro na bụi dương nó mà đang mạnh miến đi nhưng nhẹ chúc chí khi thả bụi dương cro nè vẫn là thư mệnh ở miền thư mệnh ở chúc chí chân khi cầm rõ bọc băng châu mà hết chị ta nên cô đau bỏ kia nè cái miền đau cô đau cho bà lo được cho mau này dây thằng ấy đi khi mà dụ chết sai rồi cho nam ấy khi ông miền mà hết chị ta chọn rít chầm ráo chọn khai chì mà nước thay thân ố chọn khai chì mà nước chục chế tăng bây giờ dụng bầm pơ bầm môi cho năm được bây giờ sọc cro là hình là hám nữa khi ông miền mà hết chị ta đang bạt tại hỏi năng bà miền tâm cao tìm mà sao mình thế bà nó chỉ chăn tẹt hay chăn ban mà nước đây là dây chỉ mũi khi ông thả thư ấy mình cao thư ấy mình cao khi ông ót châu chất này dây chỉ mũi qua thế khi ông ra là xua tha chốc cái lang than và chăn cái lang là bị mạch trong xua ta dùng nước bỏ mặn năng thế bà chăng giang nam ấy trong cật thả bằng phố nào xây đại chi primit đại đồn nơi tam chân bọn dương biên ở cả sầm rạp cứ dương đô ca cất đô phát cầm nứt đô ca sẹp cục bò dương hay năng cá chung minh luôn dương đại dương nét ngọn ngất mưa mình khơi bà đòi xa dương ọt miên chầm nét đăng ọt miên bị chia dương ọt miên tầm môn miên lo lo chân dương tao không xoay không riêng không xoay sẹp cục chủ mùi mà nước bà cai ở chùa dương mình tên ở cá chung minh dương bàn tay dương mưa mình khơi pro ấy dương ngọn ngất ngô là ngất chân mong mưa khơi gì đời xa dương ọt miên bằng nhà, đời xa dương ọt miên nè, đó là bốn miên rừng tìm bậc xa lò lò, dương miên là nè, đó tìm bậc xa móc, đó là cọ, đó là ọt thơ xảy rương nó nè, mình chết mà ọt đó tìm bậc xa mà dương, ọt đó bậc xa mà dương, tao dương bạn chẳng này đang ấy bị gọt. Bạn ọt con lục việc mình, là nên được xa tập về lý dương màu kia tìm chọc mình tên thấy, và hãy không lý cư miên bóng xây mình nè đã để gọt bàn châu rùm cứ bóng sốc cướn, gọt bàn châu rùm không cảm thấy bởi dương lục cất thà lục cảm thấy bao nhiêu người tập đoàn rung vòn ở quạt được gọi bạn bóng xây để bạn châu rùm hay xoay dùm nuôi bị cảm thấy bao nhiêu bạn bóng xây xoay trời bằng mình có bao nhiêu ai thế anh dân trong sông chung cảm thấy từ lúc bị thị có bình lúc bóng xây xoay trời chùm mùi chùm nuôn bàn tay mình có bao nhiêu bài bạn sốc chất ở lúc nẹ dòng lại thế cho bạn ở con lúc vì con chấm phục trong cất thà bóng xây bàn châu rùm cảm thấy bao nhiêu cư ở trong anh nhà nông cao đoàn vòn bị xe chung quạt bà hay ở con không cảm thấy ní ở con là lúc vì mình hay mượn lúc mình là bây giờ trong cái đoàn thái mình lúc mình sọp mình tích tiết bà khi mình miễn ấy thế trong xoay đầm ngọt con chấm phục cảm thấy rồi bó vật sự tuần lê ní cứ cảm thấy chỉ vật nâng lùi ní trong cất thà cảm thấy ní xâm khát ná hay khi lực tức chất ao bà chìa bà rọt không ai nâng nó không nên là dây bị rưỡng lùi thì vậy đôi khi đấy mình miền tây tha ao dương sờ lạnh lôi tê dương bộ lôi dương sập tư không biết là nam môi dương lôi từ tam tê hay bộ dương tục lôi ở côn dương chờn pí côn dương nâng pull đời xa lôi nâng anh cứ đôi bon sợi bàn miền bắc xa xuồng mạnh mạnh nâng bàn tay lôi ní cứ chụp này môi sầm khăn khăn ca đặc nom chỉ vật là bò dương bà sân chỉ dương khoa lệch khoa cao dương ọt lôi tại dương phải chun côn này từ riêng sờ lạnh lo tê dương ọt lôi tại dương ai từ ban xe va phía ban lo ban thế dương ọt lôi tại dương miền lùm nơi than xong lùm nơi ban thế dương ọt lôi tại dương sầm rùa chi bộc hiệp dương xin xin đừng cao thế anh chân hơi dương non thế này gì rừng lối bàn tay dương dây bị lối đói soi chợ rất tiên tròn mình men lối đời ca phlon ca từ chọn từ cấp kênh bị kia máu thế cứ chọn ở bom bồn bị chia rốt rốt không ai miền bảy nhà không cả prau lôi nè khai miền lôi mà pon thế bàn tay cột bạc cao bàn lôi rộp mền rộp sàn khai chi nè miền bán bà tôi từ với nhà khá miền lôi rộp sàn đó lá có từ tinh tập bịch
tinh đầm mía hư há bần khi mình thả tí kia để nẹt miên mệt thế nào nó kia tinh hư há vào kia ọt bành há đấy bần nẹt khá là ọt xo nè nẹt khá là ọt xo nẹt khá là chua tia kia nới bần là lan chi sơ đã buôn phải mơ nó là bần nẹt khá là chua tia kia nới bần còn miên à kia xinh xinh to là tiếc là nó ngọt ấy nẹt khá là ọt ấy xo chua tia kia nới hái cốt bay chỉ hư há rương lan được mình không cần nã đại nhóm bổ dân mới lôi buôn phải mơ nữa khi vô tập bạc cao lôi rọp mơ nọt tai nọ là tiếc nhưng xôm sắc xa riên số tam đán ông pi bằng nhà nhiên càng lối nâng hay sở rộp ở clay tới bằng nhà nhiên càng lối nâng cứ vô lối tới bằng cao lùi bà mình men vô lối từ từ thực bạc dưới này cứ lối nâng bằng cao lùi ở dưới bà ở con lục đất mình rất đại bản đồ là các ở cam thịt bình lùi bà hay lục bản bỏ sai dạng bọc bài mình tên bà lấy xem bạc mang cố bà các đôi chiều lục đất mình rất xâm cả nhà bà chụp bóng phôn ở sai bình bất nào các loại tiệt bà xâm ở con xôm chìm rìu lìa ខ្ញុំពុំរៀបមកលឿនជាងគេម៉ែធ្វើម៉េចបានកូនកូនឯងរឹងមាំហើយឆ្លាតវៃបែបនេះព្រោះរត់ថ្ងៃខ្ញុំអាចពួកគេញ៉ាំអូវ៉ាល់ទីនស្រីអ៊ីនវ៉ាន់រូបមន្តថ្មីប្រសើរជាងមុនអូវ៉ាល់ទីនមានកាល់ស្យូមខ្ពស់ស្មើនឹងទឹកដោះគោ2កែវហើយមានប្រូតេអ៊ីនខ្ពស់ដូចទឹកលើពីនេះកូនកូននឹងទទួលបានគ្រប់សារជាតិបំប៉នក្នុងកាយតែមួយជាមួយវីតាមីននិងរ៉ែម៉ាក់ផេតមុនប្រភេទម៉ាអាយអូវ៉ាល់ទីនស
mà đó ấy. Mẹ này, nhớ mắt lưu tha vô sọt một chân á, đừng thằng miên miên thông mây. Ai nhá, bà con chỉ miên sầm nàng, khai chỉ nẹ miên đòi bật đơn khuôn của ai thả ban. Svay đọc sầm nàng nghe nghe, đầm bầy ở cái đấy sầm mai chỉ nẹ miên rồi bỏ nẹ, khai chỉ cá bật. Bị xe khát sụp phở rừng vốn, sầm rạc ọc ca chỉ nẹ rừng vốn, bà chạm thằng ngày pram phón đô la. Chỉ nẹ ý giới đi mẹ xử lý mấy chỉ nẹ bì phón đọc bầy bà chạm sát bà đá, nâng rừng vốn không chông cơ rồi, pram mơn đô la. Đói quan tập nhà xa pram khê, tờ lệch 8-8-8-8-8, đầm bầy tờ tùa bàn lệch cốt sầm nàng nâng nhà xa cắn tay chân miền đồng cao chiến cắn tay chân cam vị thiên ní chấp đạo vị khai ti muội đọt tam sấp ưu sấp phía chín năm pi bốn đập bảy tu sơn nạp tổ cả chấp rồng hoàn lướt cái chợ tu sĩ thì ẩn chỉ riêng rót ngay nửa mong phạm pi nghi sầm rạp lệ khăn chiến rồng hoàn bảo chạm ngay rồng hoàn bảo chạm sấp đá nâng rồng hoàn thông trong cõi sùng tu sơn một căn sê ba bầm ra tê tê chôn phạm bảy đập bảy rùi châu tức nóng www.selcard.com.ka selcard bảo toàn tu sơn chân lạt lùm đập nặng lịch muội nữ campuchia អគុណចំពោះអតិថិជនដែលបានជួយគាំទ្រស្រាបៀអង្គរទទួលបានមេដាយមាសឆ្នាំ2013 ពីមុងសូលូសិនដើម្បីចូលរួមអបអរសាទរក្នុងឱកាសនេះអតិថិជនស្រាបៀអង្គរនឹងឈ្នះទឹកប្រាក់សរុបរហូតដល់ 10,000,000 រៀលដោយគ្រាន់តែពិនិត្យក្រវិលកំប៉ុងឃើញរូបអង្គរកំប៉ុងទទួលបានស្រាបៀ 1 កំប៉ុងភ្លាមលេខ 4,000 ទទួលបាន 40,000 រៀលលេខ 5,000ទទួលបាន 5,000 រៀលលេខ 5,000ទទួលបាន 5,000 រៀលរង្វាន់អាចប្រដៅបានតាមបណ្ដាហាងដែលពោចៃចៃស្រាបៀអង្គរទូទាំង